Ottimo Un tocchettino mini Nice Vabbè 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 Finc Pre jump Pre fic Pre mamma E salutalo Ciao Tu scegli la marauda e lì c'ho la macchina a tetta La lascio a te dopo il suo tocco Oh scherzavo Bugia Fuori Dici subito lo distruggi Te la passo Sì Ah troppo dietro Ha funzionato Ha funzionato Con il passaggio cacca Il giro sti capiccicaticcio Bella Che lagata Che lagata Ah sono io Merda Eh sì Ti ripeto 030 di upload Ah non ci arrivo mai Che culo Sì sei un Gesù Cristo Perché sto lagando strano Un po' capisco Un po' no Riesco più o meno Ah Lo trovo indietro Scherzavo Prima ne hai passato Non sto capendo un cazzo Sono al centro 2v1 Proprio eh Uh Belli Di cosa Chi ha parata Ma vai che azione di squadra Easy Mi è tornato indietro il gioco 400 di ping Bellas 400 Ah quanto sto lagando Basta Mi spingono pure Fake Non capisco un cazzo Prima unitar No perché sono qui Forse ci arrivo Buono Se ce l'hai tu GG A lui Uh E invece è maxi fake C'è laterale Ce la fai Ci sono Ci sono E ti guardo Ci sono Bellissima Bellissima Ma che bellezza Super Ehm Non ci sono Non ci sono Pira Ok Aia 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 Eh non l'ho Mi hanno toccato Oh no Oh Sì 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 Ah passo Scherzavo Eh Eh Ce l'ha Eh va Uh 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 Eh ce l'ha Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho No è fuori Molto bene Dai che la teniamo Dai che la teniamo su Dai che la teniamo su No Oh pussi Fake Va bene Dai Tutta tua Uh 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 Cacca C'è C'è ancora Eh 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 Bella è grossa Mi vorrebbe un po' Era fuori Era fuori Mi ha detto È fuori È fuori 1v1 Magico Click Bellassino Merauder Mamma La bellezza Sì fuori Va davanti Nice È dentro Yes Sto tirare diretto Se non mi Demoliscio Fuori Ha spinto C'è lo spi Ci siamo spi Fake No te l'ho toccata No Lampato sulla Oh mio Dio Peccato Peccato Era buono Sì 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 Per te Bella Fluida Sfiga Sbampo lui Non lo spi Bampo l'altro Se riesco Eh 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 L'ho stompato Non ci credo Quello che ho visto Nice Ancora Destra Sì sì Bello Balla Balla Win 3 online matches Win Doppio Doppio magico Mamma Do fastidio Do fastidio anche all'altro Oh bravissimo Tra la passo 1 v 1 Ok Fake La ripasso Oh Prima a te Oh Tornaci Oh ti prego Dimmi che Ciao Buongiorno Ci sono Di nuovo Non è vero Era di lato Lo sto tenendo L'altro sto tenendo Tutto tua Qua Dai che la chiediamo Bella trinità Mamma La bellezza Bellissima Vedo il sogno Non vedo lui Ce l'ho io La passo Spum Bitch Mamma che dream team Giocando una volta al mese Guarda che siamo bravi Non ce l'ha Ha laggato Ho visto Ho visto Oh Yeah No Buono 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 Mi trovi al centro Se vuoi lo devolisci Che fai Ah lo massacri Bene No Vabbè Tiro potentissimo No Ma Ma È dentro È dentro C'è nessuno dietro Mi butto sul pallone alto Nice Oh Poco Aspetta Sono in aria Facciamo così È schifo Eeeh Tiè È mezza open Ti dino Ciccato Ci arrivo Ci arrivo Ci arrivo Ti lascio il mid Ok Mi salto Ok salto tu Scusa Vabbè Che succede Ah Mi ha caduto la spinta Bella Bello Nice Buono Sono una bella apertura È volo open No Bravissimo Ma che riflessi Non si è Come ha fatto Non confondersi Lasciamela lì Che sfiga No Ho preso il busto Eccato Mi ha spinto di nuovo Ho fatto un bel tocco Però Scusami Oh perfetto Ti prego Va benissimo Ma bellissimo Ancora qua Sì Troppo avanti Ma tocca a tetto Non ce l'ha bene Vedo sul dunk E ce l'avevo L'ha missata Basta Ma cosa Ho spinto l'altro Ho spinto l'altro Ma posso Che dove c'è il busto Uh È uscito qualcosa No Troppo Peccato Bella Bella Anche bump Meglio il pass Peccato Stop Era un pass di pene E di nuovo tu Ok E questo è strano Sì sì Buona Ma è corta Cioè stretta Bella Bella Ho messo il busto Me l'hai lasciato Bella Ci levi Grazie Muro Usa il muro O dietro di te È troppo alto È troppo alto È troppo alto È troppo alto Bello Fino a qua Fino a te Giù Peccatissimo Scusa Bello È troppo alto È troppo alto È più tocca in porta nostra Sai qua Peccato Sto dietro, vero? No, no Mamma, che lettura Sto spingendo, lo sto zonando, lo sto zonando Sto spingendo Sto bullizzando Nice bullying Vabbè però, c'è che fai Ma posso tutta tu? Scusa, scusa Eh vabbè No, non è possibile Ce l'ha appiccicato, però ti farmi sei fottuto No Vabbè Il busto l'ho preso io Tocchettino Uh, peccato Non potrei tirare Ce l'ho Vai, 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 vai Buonissima Fonky blues Momma's living all alone And I just can't bring